Tai ingot ni alai do ua ompung i, nenek i bope nimu tahun 70 maninggal, tahun 80 maninggal, 90 maninggal. Na ingot ni alai do ua mu sude. Na malungun do alai. Ipatidaon Tuhan do tu alai ita on. Borungki baya na mangaji do uida. Borungki baya na sumbayang do uida. Riang ma ia i bagasan kubur. Uanggan baya borungki na so ra do mangaji. Rupana na ra do baya mangaji dung tobang on. Pala uingot na jolo dompak poso liarna ia nia tong. Alhamdulillah maruba do baya, mangaji do ia, sonang ma roa nia. Tai pala ida ia maksiat, ida ia na marjudi do anak nia i, ida ia na marzina do, ida ia na so sumbayang do, na mangan do di bulan Ramadan, ida ia baya na so denggan do, markarancit do ate-ate nia, susah ia patunda ni anak nia na so denggan di ginjang ni dunia. Ulang sakiti alai, satiop maribadah kita, selain pasonang dirinta, pasonang na dung di kuburan. Malungun do ia mule na tu alai. Malungun do. Malungun tu suami, istri, tu anak, malungun tu orang tua. Alai dope na lungunna. Hontong adong dope donganmu i lambungmu. Isi dope na itinggalkon nia i. Ilehen ia dope harto jo saba kobun. Adong dope ilehen ia jo usaho. Ia tinggal sude nga adong isia. Amal do ma, ima so na jopan roa nia i ziarahan. Dadat ziarah kamu tie. Olo, ijawab ia do salam mi i. Assalamualaikum angkang. Assalamualaikum ayah, uma. Ijawab kalai de ngun toru tano i ngun alam barzah. Ro ho langa amang, ro ho langa inang, ro ho langa mangaligin au. Na sonangan ilala alai boto, pala ita ziarahi alai te. Ai ma arana hubungan i nga putus i. Ai ma boto, pala alakna i alak na jahat. Ro buseng ma na buruk rupona, na bau dot na jahat. Paida-idana sajo pe ma mabiar ko, ibukakkon ma boto inang pintu narako. Ima hufratan min hufarin niran, lobang sian lobang ni narako. Taraso ma i sian citna na isikso i.